Moskvada 1987 senesi olıp keçken adiselerge bağışlanğan hatıra tedbirini keçirdi. Faqat bunı etmek içün Qarasuvbazar şeerindeki camige keçmege mecbur oldılar. Bunı qırımtatar faali Zair Smedlâyev bildire, haber ete Qırım. Aqiqat saytı. Qarasuvbazarda dua oquldı. O, adiselerniñ şaatları ve zamandaşları çıqışta bulundı. Bundan soñ faallerniñ bir qısmı Eski Qırımğa Server Karametovnıñ azat etilmesine bağışlanğan duağa yol aldı. Hatırlatam, tünevin Rusiye nizam qoruyıcıları Qırımnıñ Aq-Qaya köyündeki Kovboy bazasını sarıp aldı. Tedbirge kelgenlerge baza territoriyasında silâ tutulğan yeri bar olğanı aqqında ilân ettiler ve olarnıñ areketleri qanunsız miting olaraq sayılğan aqqında tenbiyelediler. Bunıñ ile teşkilâtçı Bekir Ümerovnı devletniñ vekâletli şahısını aqaretlegeni sebebinden tutıp aldılar. Birazdan serbest bıraqıldı.